Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg tag nrho txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv li Yaj zoo siab rov qab los ntsib nej tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tag nrho sawv daws nyob rau saum huab saum cua no na. Hnub no kuv yuav muab ib qho txuj ci Hmoob los yog khawv koob no na, hais tias khawv koob khi me nyuam mos los yog khi cov tib neeg uas nws me ntsis nyiam raug poj ntxoog, nyiam raug dab deg, nyiam raug dab poj ntxoog tej ntawd na. Yog nyiam nyiam raug dab no ces koj khi txoj hlua rau na. Ces koj khi txoj hlua no ces yus yuav tsum xuab kom tau txoj hlua. Yog hais tias dab deg no ces, dab hais iav teb no ces koj muab cov xov ib ntswg dawb ib ntswg liab na, ces koj coj los xuab kom tau thawv khi nkaus nws caj dab, tes li ib tshim tej li ib tshim ntau me me los yeej tau, ces ob ntswg xwb na. Ces koj muab coj los txheev na. Thaum koj tau ces koj muab coj los khi ob lub pob rau ob tog tas ces koj mam coj los txheev na. Ho yog hais tias koj yuav khi tus neeg uas nws raug dab poj ntxoog no na, los yog raug dab tom tej kev tej dab tuag tshaib tuag nqhis tej xwb no ces yuav khi uas txoj xov ib ntswg dawb ib ntswg dub xwb na. Yuav muab zoo tib yam tab sis txoj ntswg dawb ntswg dub xwb, koj txawm ua txoj me xwb los yeej tau, ho ua txoj loj los yeej tau na. Ces yog thaum yus yuav khi es yus txheev tas koj mam khi ces koj txheev peb zaug na. Koj txheev peb zaug, koj kuj txheev ib zaug koj tshuab peb pas thiab. Ces koj txheev peb zaug ces koj tshuab cuaj pas. Ces txawm khi cov me nyuam mos mos uas nws pheej ntsis nyiam muaj dab pog zes los koj kuj khi tib yam nkaus thiab xwb, khi cov hlua ib ntswg dawb ntswg dub ntawd xwb. Ces ntawm no kuv yuav los hais na. Tsis tos mos xos tsis los mos xos, theej sam li mos xos, cim sam li mos xos, theej sam li sim zeej li mos xos, tim sam cim tom ceem seej, txawm laj fab yuam nus seej, txawm laj fab yuam nus kis, cim tom xwm fab puas meej cim tes leej, cim tom xwm fab puas meej cim tes hos. Ces koj hais txheev kiag ib zaug tag nrho, ces koj tshuab peb pas rau. Koj rov qab txheev zaum ob koj tshuab peb pas, zaum peb los tshuab peb pas ces koj txheev peb zaug ntawd koj tshuab cuaj pas rau xwb. Ces thaum koj tshuab tag ces koj khi rau xwb los yeej tau li lawm na. Ces yus khi rau ces yuav kom yog mas yus txhob pub tus neeg uas nws raug ntawd paub li na. Koj yuav tsum mus ua rau ib qho tom tej los yog peb tias nyob tham mab das tab sis mas tus ntawd nws tsis tau paub li. Ces mus txog ntua ces koj ua nthe ib rhe tsawm tsawv na, nthe ib rhe kom uas li niag ntawd twb xav yuav luag ceeb lawm ntag na. Tus ntawd xav luag ceeb ces yog tias raug tus dab ntawd tuaj lawm los kom tus dab ntawd ceeb plhawv ces nws sawv tsees na yom. Kom tus dab ntawd nws zam kev hlo ces koj khi kiag ces nws thiaj li laib. Yog tias yus txheev tas koj cia khi rau ces thiaj tus dab ntawd nws tsis zam kev ces tej zaum nws yuav txawm laib los nws yuav qeeb zog rau yus no na. Ces no ces kuv muab los tham me ntsis li no rau peb ib tsoom niam txiv.